Ha? Oh, kalban dino doho. Oh, mana. Nwng kalbari thangni swngma ta. Nwng kalbari bo. Nwng kalbari da thang. Haye. Thang bai thaisa. Nwng naima hamla sa, nukha hamla sa. Light di current kwrwi de ba. Eko nana. Tabuk no sarik jorani tukubaio. Maisa kha? Ha? Tamui ba? Tamui? Hingke nwng dibor tukuya de ba? Tamo nogo ba lama sa? Baire khe lamya? Nwng saichung nogo, nwng horo saichung da thu? Hingke nwng mai songna hino horo hingke nana. Yang bwrwi twi haya. Hingke chini nogo tam thaya se waisa phano nwng. Chini nogo se waisa phano phaiya. Nini nogo mang tong tongo nwng. Berai di tabukno. Nana, nwng ta berai ya de ba? Nwng nogo mang tong kha. Hai aswk bai gana sila se se nok ba. Te twi him hai ta tamo tong sa. Nwng nogo mang thui tongo, thui simi ta tongni, berai tongni haino, bai je sori kwrak wng ta. Ha? Nwng laba tango? Samani laba? Oh. Kamli kwchwk bai sa? Nwng kamli pai de ba, nwng bahai bazar o thangsa? Hingke nwng bahai ri kwtal paisa? Nana, nwng bahai ri kwtal pai? Nwng thangya ta? Oh, nwng paijak khe maya de ba? Ha? Oh. Hor kaham jotono no ani YouTube family rokno, haikhe miyani simi current kwrwi, haikhe tabuk 9:10 eba 9:10 PM wngwi tongo. Miya o tangwi current phailiya hinkhe miya siyangni je line tongmani omo pala bai thangkha ta. Hinkhe thaising sarigo hinkhe lineman rok phaiwi abo swlamwi rikha. Swlammani yagulo tabuk hinkhe current phaikha ta eba mwnago tongwi tongmani tabuk hinkhe pohor joto pohoro joto borokno chajak bwla abo hinkhe tabuk khai tongthok tongkha ta pohor hinkhe ba joto kwchwng kaham je tamo wngwi tong abo jotono nuk bwla aboni bagwi pohor se chwng nango, mwnago chwng tongwi manya borok rok hinkhe abono pohoro tongkha hinkhe jekunu nugo ta. Haikhe malai phinai khwna phungo. Hinkhe ang to diboro tukuliya tamo hinkhe tabuk se tukunai current kwrwini bagwi tabuk hinkhe twi rok narak baikha tabuk twi rok phungjak tabuk ang tuku sinai ta abono khwna phungo malai siwan do. Phung kaham jotono no lamsogo kwtal video o. Miya o norokno saya da ba tini phungo malaiyani hinwi. Aboni bagwi tini phungo norok bai malaikha. Haikhe tini wngkha Good Friday. Tini wngkha je chini Subrai Jisu, chini Kaitor, bo tini bini Jerusalem bo habwi bo tini thwimani din eba Good Friday hinjago ta abono. Kaitor thwinani din tini. Abo belai khe Kaitor swngcharo phaiwi borokni sumsokno suwi kwlangkha bini thwi bai. Haikhe chwng Diborni 12 hai rogo chwng girjao thanai eba chini je Doigala mothani bororok jotono thanai. Hinkhe abono belai khe Kaitorni kokthairok eba Kaitorni kokrokno muitu mankha hinkhe belai khe kha khamo ta. Kaitorni belai khe o swngcharo majra kwrwi twtwi se bo majra berjago, hai khe saboni bagwi nwng ang borokni bagwi. Nokni kisa ongkhormani phung jora ba tabuk ang kisa kaisa nok tongo, o nogo manwi tongo, ta manwi hinkhe dumbbell ta dumbbell hinkhe tabuk o jaga ang thangwi kisa gym khlaigwna like 30, 20 minute rok naigwna ta thangwi bahai. Ni watwi o pukhuro kwlaio, hai khe o pukhur agi hinkhe twi rok kwrwi, tabuk khe twi bangkha watwi bawi. Kaitorni hamari kwlaikha ta, abono watwi wawi pukhur twi pungjabo kha ta. Gym khaimani. Gym. Kok sai tongo. Yasku nangwi thwi phai thangkha. Thwi phai tongkha naisidi.